Ehpesu daw kaba 2 kaji 5 hte 2 Korinhtu daw kaba 4 kaji 14. Hkristu hte hpawn jahkrung ma ni ai chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai Madu Yesu hpe sharawt ya ai wa gaw, Yesu hte rau anhte hpe mung sharawt ya na rai nna, nanhte hte rau dingrawng shangun na mi ai hpe, anhte chye nga ga ai. Mungga madat hkawp jim ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, Hkristu a marang e sha ngu ai mungga ginyan daw 28 hte n-gun bai la ga. Mungga npawt la da ai Chyum daw 2 hta na Ehpesu 2:5 hpe, ga hpan 2:3 hte dingdaw hti yang lachyum grau tsup ai hku re. Jinghpaw hku gaw Hkristu hte hpawn jahkrung ya hkrum ai chyeju hte hkye hkrang la hkrum ai, nga nna sha ka da ai. Myen Miwa Chyum laika kaw gaw, yubak hta si taw nga ai anhte hpe Hkristu hte rau asak bai hkrung wa shangun sai, chyeju marang e hkye hkrang la hkrum lu ga ai, nga nna grau tsup ai hku ka da ai. Si ai lam hta mabyin numtawn lahkawng rawng ai. Numtawn langai gaw daw hka ai lam re ai. Si ai gaw wenyi hte hkumhkrang daw hka ai, hkrung nga ai ni hte daw hka ai. Gade tsawra hkat ai ni rai tim, hkrung nga yang she rau nga mai tsawra hkat mai ai, si sai hpang gaw naw hkrung ai ni hte rau nga taw n mai sai. Numtawn lahkawng gaw yat tsam ai re. Hkum shan yawng gaw nsoi htum nsa hkyet mat jang, hkrang tsawp sha rai mat ai majaw, tawn da yang yat manam wa na re. Si ai ni a shara lup wa e sa lup kau ra ai, dai shara e grai lawan ai hku yat tsam mat wa sa na re. Si ai hte hkrung ai gaw manu mung kaga ga rai mat ai. Masha gaw ja sut kan su hpaji chye arawng aya lu tim, sak hte hkum ginrun nga yang she manu dan ai. Si ana byin shing n rai si ten rai mat jang, ja sut kan arawng aya hpaji ni hte hkye la n lu sai. Nga chyasi hpe padik galaw mai, lasi hpe shayat nna naw hpu hpu ai. U si, wa si, nga si ni mung naw mai dut ai. Masha si mang hpe kadai n ra, yat manam si mang hpe dut hpaga ai baw mung n rai sai. Ga shaka dingsa laika 39, ga shaka ningnan laika 27 yawng 66, daw kaba 1189, daw kaji 23, 1173 hpe, Karai e atsam htum tsawra u, masha hpe tinang hkum hte maren tsawra u, ngu ai tara lahkawng hte ginshi shajup da ai. Tara lahkawng sha rai tim, shatup n lu ga ai. Karai hpe atsam htum tsawra u nga da tim, Karai hta grau nna kaga lam ni hta aten jaw marai shaw, atsam arang bang taw chye ga ai. Ja sut kan arawng aya kashu kasha lama ma hpe Karai hta grau tsawra taw ai rai yang, tara n tup mat sai. Masha wa hpe tinang hkum hte maren tsawra na tara hta, hpyen wa hpe tsawra na mung lawm sai. Rai tim, tinang a nta masha ni hpe pyi ten shagu tsawra nga na n loi, hpyen wa hpe tsawra na grau yak sai. Shani tup sama da ai yam shana de agrawp kau chye ai, shani tup wa da ai ka shana de bai atsat kau chye ai. Tinang hpe shakawn sai wa nan tinang hpe bai shatan jahpoi jahpyak wa chye ai. Tinang hpe shagrau ga sai wa nan tinang hpe bai agrip jahkrat kabye mani wa chye ai. Jinghku zawn re wa nan tinang ntsa myit n hpraw san mat ai ten ni nga wa chye ai. Hpa majaw nga yang, masha lapran na tsawra myit gaw, aten masa hte mu mada lam ni hta hkan nna mung, akyu amyat masa ni hta hkan nna mung, galai shai mat chye ai. Masha gaw tsawra hkat shagu rau n nga lu, rau nga taw shagu mung n tsawra hkat lu ai. Chyum laika a ginshi tara lahkawng hpe hkan sa lu ai gaw, Karai Yesu chyu sha re. Karai Yesu a tsaw myit gaw kawa hte masha hpe tsawra nga ai. Kawa hpe madat mara tsawra ai, masha hpe n gaw n wai hte tsawra ai. Moi Eden sun e Ewa hpe Satan gunglau ai gaw hpan garai hpe gasat ai re. Ga shadawn anhte tsawra ai kasha hpe chyasam wa zingri yang, masin machyi na ga ai hte maren, masha hpe yubak de dun jahkrat ai majaw, Karai kaw machyi ai. Masha a hkrat sum ai gaw Karai kaw dan tawk ahtu sai. Tinang a kasha hpyen wa hpe madat mara mat yang, masin machyi na ga ai hte maren, Karai Wenyi kumran rawng ai, Karai hkrang kanan yan, Satan kaw lawm mat ai mung, Karai hpe n pyaw mat shangun sai. Adam hte Ewa hkum pat tara langai sha tawt lai dat tim, Karai a ga lale mat sai zawn, Satan ga madat mat sai lam re. Dai yubak majaw Karai hte daw hka sai, ngarai wan de hkrat na sha ngam mat sai. Ngarai wan gaw masha a matu n rai, Satan a matu hkyen da ai she rai tim, gwi ju ai kaw wa hkali hkru nang ai zawn, Satan ga madat mat sai shinggyim masha ni mung, Satan hte rau ngarai wan de jeyang shalawm hkrum ra sa na re. Masha gaw yubak hta hkrat sum mat ai shani kawn, langai, Karai hte daw hka sai, lahkawng, Satan a masha tai mat sai, masum, Karai hte hpyen rai mat sai, mali, ngarai jahkrat hkrum na jahpan kaw lawm mat sai. Dai majaw yubak hta si nga ai ni ngu nna Chyum laika hta tsun ai re. Bai ginchyum ga nga yang, masha gaw si mang hpe n tsaw lu tim, yubak hta si nna matsat shabat rai mat nga sai shinggyim masha hpe Karai Kasang tsawra ai. Masha gaw tinang nta masha hte jinghku ni hpe pyi tsawra hka kap taw tim, Karai Kasang gaw shi hte hpyen rai mat sai masha ni hpe shi maga hku tsawra la nna, Kasha Yesu hpe dat ya sai. Madu Yesu gaw anhte matu hkum shan dagraw ai sumsing mungga re, shinggyim hkum hta anhte matu nni nkri hkam let, anhte yubak hka a matu wudang ntsa jen hkam si hkam, lup makoi hkam nna, masum ya nhtoi hta Kawa Karai a bai jahkrung sharawt la hkrum sai. Madu Yesu gaw nang ngai a matu si hkam nna bai hkrung rawt sai lam kamsham ai ni mung, shi a hkrung rawt ai chyeju gambum hkam sha nang na matu, Karai Kasang gaw lam hpaw da ya sai. Kasha Yesu hpe Kawa Karai bai jahkrung dat ai gaw, anhte bai hkrung lu na chyeju lajang ya ai sakse mung rai nga sai. Dai majaw masha gaw Hkristu a marang e sha yubak kaw na prawn, ngarai kaw na lawt, sumsing bai du lu na rai nga ga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye Madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe